dó mì lóó e. É wɛ ká bɔ é bú dǒdó mì e gbɛ mɛ fí e mǐ jɔ bó wá nɛ̌ un kpɔ́n bɔ é bú dǒdó hansinɔ. É kpácá Jaxotɔ́ví dín. É wɛ ká e mɛ wá mǐ jɔ ɖe ɔ́ mɛ é kpácá ná bó ɖó ɔ́ un kanbyɔ́ dín. Toxwé sín un kan mɛ ɔ́ byɔ́ dín. Bɔ é ɖo akúlú ná nɔ ylɔ́ ɖɔ bɔ hansinɔ mɛ ɖé kpɛ mì ké han bó dó kú n'i. Hǔn ée wɛ ɖo atín bó lɛ́ ɖó kan bó kpacɛ ná wɛ zɔ́n bɔ agun nɔ dó kú n'i. Hǔn ée wɛ ɖó gbɛtɔ́ lɛ́ɛ bɔ mǐ nɔ gbɔn tɔ jí bó nɔ gbɔn nɔ lɔ jí wá fí. Toxwé sín un zá lɔ ní Mawu ɔ́, ògbɔjɛ ce vɔ dó hweɖénu ná gbɔn nɔ un xwe kú to mɛ hún jɔ gbe sɛ́bɛ yí mì. É ɖɔ è gbɛ́ ɔ́ bú dǒdó mì lóó e, wɛ ká mɛ bú dǒdó mì. È gbɛ́ mɛ fí e mǐ jɔ bó wá nɛ̌ un kpɔ́n bɔ é bú dǒdó hansinɔ. É kpácá Jaxotɔ́ví dín. É wɛ ká e mɛ wá mǐ jɔ ɖe ɔ́ mɛ é kpacɛ ná bó ɖó ɔ́ un kanbyɔ́ dín. Toxwé sín un kan mɛ ɔ́ byɔ́ dín. Bɔ é ɖo akúlú ná nɔ ylɔ́ ɖɔ bɔ hansinɔ mɛ ɖé kpɛ mì ké han bó dó kú n'i. Hǔn ée wɛ ɖo atín bó lɛ́ ɖó kan bó kpacɛ ná wɛ zɔ́n bɔ agun nɔ dó kú n'i. Hǔn ée wɛ ɖó gbɛtɔ́ lɛ́ɛ bɔ mǐ nɔ gbɔn tɔ jí bó nɔ gbɔn nɔ lɔ jí wá fí. Toxwé sín un zá lɔ ní Mawu ɔ́, ògbɔjɛ ce vɔ dó hweɖénu ná gbɔn nɔ un xwe kú to mɛ hún jɔ gbe sɛ́bɛ yí mì. Jɔgbe ɖo hɔn nɛ́ mɛ bɔ un ɖɔ mɔ̌, má bó ɖɔ nɛ́ ma se ma, xó ɖi ga kú nɔ jló lá Jaxotɔ́ví ó. Ayǐ nɔ bɛ́ lan sí bó ji han ɖɔ mɔ̌ é, Ladréva ɖɔ nɛ́ ma se ajo xwɛ ná yí nɔ mi xwé ko nɔ súká lɛ́ɛ. È ma kpé nǔɖé go wɛ ma nɔ tɛ́nkpɔ́n nɛ́. Aklúnɔ ɔ́ kpé gbɛ tɔn go, è ma kpé nǔɖé go wɛ ma nɔ tɛ́nkpɔ́n nɛ́. È ma kpé nǔɖé go wɛ ma nɔ bló nɛ́. Ajalɔ̌nɔ ɔ́ kpé gbɛ tɔn go, è ma kpé nǔɖé go wɛ ma nɔ bló nɛ́. Ɖó nǔ e zɔ́n bɔ un ɖɔ mɔ̌ ɔ́, Kládi vɔ sín myɔ tagbɛ́n ce mɛ bɔ un xwe jijɛ gbé, bɔ akwɛ́ ma ka ɖo nɛ̌ sí, ma hɛn akwɛ́ bó ka xwe jijɛ ná gbé. Kládi vɔ sín myɔ tagbɛ́n ce mɛ bɔ un xwe jijɛ gbé, bɔ akwɛ́ ma ka ɖo nɛ̌ sí, ma hɛn akwɛ́ bó ka xwe jijɛ ná gbé nɛ́. Hansinɔ mɛ ɖé un yi ganjí, bɔ un ɖɔ kɛnklɛ́n sa nú mì ɛ̌n mɛ ce, bó ná sa ná éeǒ tɔn agun nɔ ma sán xɔ. Bɔ Kládisatɔ́ ɖɔ gbeɖé gbeɖé, émí kún nɔ sa xɛ mɛ ó. É kún nɔ sa xɔ tɔn xɛ mɛ ó ɖɔ ní ma hɛn akwɛ́ ná xɔ hún ní bó jó dódó. Akwɛ́ ná xɔ hún ní jó dódó, ní ma hɛn akwɛ́ ná xɔ hún ní bó jó dódó. Toxwé sín un lɛ́ kɔ bó sɔ́ xwé nú. Gbe nɛ́ gbe jǐ wɛ ja ba blu lɛ́ɛ dó, bɔ un ja kǎlí nya ɖu gbé, bɔ un ná yi flɔ́ myɔ bɔ kplɛ́bɛ́ e ɖo asítu ce ɔ́ kplɛ́bɛ́ có lɛ́ fá. Gbe nɛ́ gbe jǐ wɛ ja ba blu dó, bɔ un ja galí nya ɖu gbé, bɔ un ná yi flɔ́ myɔ bɔ kplɛ́bɛ́ e ɖo asítu ce ɔ́ kplɛ́bɛ́ có lɛ́ fá. È jǐ ó xo bɔ kplɛ́bɛ́ có lɛ́ fá, è te lyán kpɛ̌ ɔ́ cóbɔ có lɛ́ fá. È jǐ ó xo bɔ kplɛ́bɛ́ có fá bɔ un nɔ mɔ̌ ce bó dɔn vǐ ba ayǐ hɔn dó. É ayǐ ká kɛn bɔ hwe tɔn ɔ́, hwe tɔn bó zɛn nyi kɛ́n kpowun bɔ fí e da blu dó mì ɔ́ mɔ có cécé. É ayǐ ká kɛn bɔ hwe tɔn ɔ́, hwe tɔn bó zɛn nyi kɛ́n kpowun bɔ fí e da wi dó mì ɔ́ mɔ có cécé. Aklúnɔ Mawu ma ka ɖɔ hwe ce un bló bɔ o mɔ nukúnnú ná, nǎ kwɛ́ tɔn mì ɔ́ hwe ma ɖɔ, nǎ kwɛ́ tɔn mì ɔ́ gbɛ ma ɖɔ, Mawu ma byɔ́ hwe kwɛ́ mì ɖɔ ní a sɔ́ jó nɛ́. Énɛ́ mǐ mɔ bɔ é nyí ɖokpó, toxwé sín mɔ bɔ é nyí ɖokpó, wegɔ́ tɔn wɛ mǐ wɛ lɛ́ ɖó tó. Hansinɔ mɛ ɖé un yi toxo mɛ bó ja xwé bɔ é sin gbla sún mì ɖo aligaxo. É sin gbla sún mì ɖo aligaxo, bɔ mɔ ɛ sin ná nɔ akɔ ce xú káká. Mɔ ɛ sin ná nɔ akɔ ce xú káká, mɔ ɛ sin ná nɔ akɔ ce xú dín. Bɔ é ɖo pɔ́npi sa ɖo ali kpá. É ɖo pɔ́npi jɛ wɛ ɖo ali kpá. Bɔ hansinɔ mɛ ɖé un byɔ́ ɖɔ kɛnklɛ́n kɛnklɛ́n mɛ ce, mi wɛ sin kpɛɖé má nɔ lé kɔ ce yɔ. Bɔ pɔ́npisatɔ́ ɖɔ gbeɖé gbeɖé, mǐ kún nɔ nɛ́ mɛ ó ɖɔ sisa e mǐ ɖe bó ɖo ali ɔ́ tó fí ɔ́. Pɔ́npisatɔ́ ɖɔ gbeɖé gbeɖé, mǐ kún nɔ sa xɛ mɛ ó ɖɔ sisa e mǐ. Mi ɖo ganjí a? Doo nú mi. Doo, mi kú abɔ. Zědagá lɔ se lɔ lanmɛ fɔ́n kpɛɖé bó ɖɔ mǐ ná kan mi byɔ́. Zědagá. É kpan kpé ŋgbé. É kpan kpé gbé nɔ kpan kpé gbé. É wɛ mǐ sí bɔ mǐ ɖɔ éo, mǐ ná kpɔ́n lě mi ɖe. É ka te kpɔ́n ya? É ɖo te kpɔ́n. É nyɔ́. É ɖo te kpɔ́n. Ée nǔ ɔ́ ja blǒbló nú gbé ɔ́, é ɖo blǒbló nú ɔ́, ó lí ma. Nǔ azɔn wɛ tawun. Bó nɔ wá bló bɔ afɔkpa ce we lɛ́ɛ ɔ́, mǐ nɔ wá jí bɔ è ɖɔ atínkɛn ɖé bó jlɛ́ nú pharmacie nú égbé sɔ azǎn tɔn gbe ɔ́. É nɔ lɛ́ vɔ bɛ́. É nɔ xwɛ. Bó nɔ lɛ́ vɔ commencer. Nǔɖuɖu ɖé lɛ́ɛ ɖe bɔ un nɔ ɖu bɔ é ka jɛ xá kanjɔ ce ǎ. Ɖo dotóo lɛ́ɛ akpɔ́n bó ɖɔ ma sɔ́ ɖu nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɖě ó. Ma sɔ́ ɖu, un se, un se, un yí gbe. Ká ɖɔ afɔ yi fínɛ́ bɔ afɔkpa we ɔ́ có ná tɛ bó ná ta yi ɔ́, é kpɛtɛ wɛ. Bó ɖɔ gbe má jɛ nǔɖé jlá gbɔn dotóoxwé jí. Énɛ́ mi sɛ́ Secours Vie dó mi. É ɖɔ è kpó ɖé kɔn din gbáwún gbáwún gbáwún. Un ɖɔ sɛ́ dó kan yětɔn e fínɛ́ ɔ́. Bɛ́ ɖɔ ní bó jɛ te. Un ɖɔ si wá tɔn gbeɖé bó lɛ́ bɛ́ jɔhɔn d'é jí kɛkɛ́ ná dó hǔn káká káká bó ná ɖidó. Ɖidó gbeɖé gúdo. Wá mɔ bó ɖɔ ná. Ní yó sɛ́ lɛ́ɛ kú sɛ́ lɛ́ɛ dó. Yi tɔn lɛ́ɛ tɔn lɛ́ɛ yí mì. Yi tɔn lɛ́ɛ yí ce dó fí. Wá wá. Tó bí kɔ́vɛ́ tɔn. Kɔ́vɛ́ ɔ́. Kɔ́vɛ́ yi. Kɔ́vɛ́ kpó Sanyádo kpó we lɛ́ɛ tɛ́ntin wɛ dotóoxwé lɛ́ɛ ɖe tɛ́n. Un ɖɔ nyɔ́. Cóbónú nǔ ɔ́ bló ɖě bɔ mǐ jɛ nǔzán jí, un ɖo fɔn nǔzán wɛ ɖu yovó nǔzán wɛ. É wá hɔn. É hɔn sín fí. Gbe é ja ɖo bló ɔ́, é ná mì jɔhɔn. É jló aga tɛ́ ɖé ɖé. Jɔhɔn sun kekekeke. Hansinɔ gbɛ́ ce lɛ́ɛ lě ka lɛ́ wá kɔn ce lɔ bɔ mǐ lɛ́ ɖo xó ɖɔ wɛ, lɛ́ ɖo xó ɖɔ wɛ. Bɔ jɔ bɔ ɖɔ má nu jɔhɔn tínkɛn é ɔ́, má nu. Bɔ xo klénní ka bó nu atínkɛn ɔ́. Énɛ́ ɔ́, wɔ tɛ́gɛ káká bɔ wǒ ɖé ná gbé lé jɔ lɛ́ ɖo xó ɖe, lɛ́ ɖo xó ɖe gbɛmɛ wò. É ka tɔn. É ka tunwun nǔ bɔ wá yá. Aa, kpɔ́ wɛ mɔ wɛ nɛ́ ɖe ɔ́ nɛ́ tɔn. Bɔ è wǎ ɖidó, è wǎ ɖidó bɔ wá wɛ tɛ́tɛ́ bó mlɔ́ ayǐ. Ɖě mɛ atínkɛn bó mlɔ́ ayǐ. Ɖě wá yá wɛ mɛ gbɔn un sɔ́ tunwun. Ɖě wá nyá mlɔ ɔ́, yǒzo mɛ nyá wá mɔ ɖě ɖe awu ɖě un dó bó lɛ́ dó ɖěvo d'é jí bó lɛ́ cí avɔ wú ɔ́, un ɖe có bléwún. Ɖo mǐ ka ɖe kɔn, mǐ ɖe kɔn, é hɔn wá yi do te ɔ́, é jó afɔ mɛ ɔ́ dó. Bó wá te ɔ́, é wá te. É wá kpɔ́n, un blá te ɔ́ ɖo hwenu e é ma ko sɛ́n ɖě ǎ, sɛ́n fí din ma. Un nɔ blá nǔ dó, bɔ é nɔ ɖu zǎn mɛ. É nɔ ɖu zǎn mɛ kéze wɛ, ɖu zǎn mɛ kéze káká. É wá gbɛ́ hɛn mì bɔ hwenu e un wá fí ɔ́, yě wá kpɔ́n bó ɖɔ bó kpɔ́n nǔ lɛ́ɛ kpɔ́n lɛ́ɛ bó sin ɖé ka ɖo alɔ ce mɛ bɔ yě ɖɔ bó sin ɔ́ ɖó ná gbɔn, é má gbɔn ta mɛ ǎ, é ka ná gbɔn ayiɖɔ mɛ. É má gbɔn ta mɛ ǎ, é ná gbɔn ayiɖɔ mɛ. Mais sin ɔ́ lílɛ́ ɔ́, é jlɔ́ do te ɔ́, fí ɖě ali ɖě ma ɖo. Afɔ kpɛ wú wá gbɔn mɛ dín. Ɛhɛn. Wawu. È gbɔ ɖo mi yi wo tɔ́. È tɔ́n sin ɔ́ jɛ wá yi. Yɛyɛwǔ, yɛyɛwǔ. Wọ́n máa fọ étɛ́wú mɔ̌ ɖ'ayǐ. Étɛ́wú mɔ̌. Afɔ élɔ́ wɛ. Afɔ mɛ wɛ ma. Afɔ ce tɔn wɛ. Ka ɖe kɔn, ɖe kɔn, ɖe kɔn. Wǎ yé ɖe ɔ́, afi. É syɛ́n glɔ́n, é dó agba dó lan mɛ. Dó lan mɛ. É glɔ́n bó dó agba dó lan mɛ. É dó agba, é lɛ́ ji we ví. Tó syɛ́n gúdo tó wɛ mɔ̌. Ɖě è wá kɔn wěfín jí wá nyɔ̌nu ví kpɔtɔkpɔ ɔ́, é bɛ́ ná è kɔn wěfín ɖɔ nǔ mɔ̌ wɛ ba mɔ dó ná. Kɔn wěfín jí ɔ́, wěví kpinɔkpinɔ nɛ́ ɔ́, é yi tɛ́nwe tántɔn mɔ̌, bó ɖo fínɛ́. Kpɛ́kpɛ́ví cɛ́cɛ́nví lɛ́ɛ ka ɖu kpɔ́. Un ɖɔ xó, un bó kú lɔ mɛ. Mɛ kú ɖi ɔ́ tunwun ɖɔ mì kú ǎ mɛ. Ee, è wá bɛ́ sín bó klɔ́ kɔ kɔ bǐ bó klɔ́ klɔ́ kɔ kɔ bǐ bó klɔ́ cécécé. Hwenu ɔ́, un vi ɖokpó, bó da vi byɔ́ nɔví nú Zǒnu. Ayiɖɔgbla mì ná ɖó ayi ɔ́, un sɔ́ nɔ ɖó ayi ɖɔ ǎ, nɔ yi nǔkanmɛ. Nǔkanmɛ ka nyɔ́ wlé ǎ. Amɔ̌ ɖě è xwá nǔ mɛ nɛ́ ɔ́ sín ɔ́, é ná bló cɛ́jú 3 ɔ́, nǔkanmɛ ɔ́ gbla mì ɔ́, un ɖó ayi ɖɔ soo lɛ́ yi nǔkanmɛ ɔ́ soo, ali ɔ́ jɛ nǔgbó. Ali ɔ́ hun lo nɛ́. Ali ɔ́ hun lo nɛ́. Nɛ̌ wo tɔn xó ɖɔ ɖe. Obligé bó è kú jɛ wegɔ́ è nǎ klɔ́ ayǐhɔ́ngbe tɔn ɔ́, è gbɔ bó dó nyɛ̌. É ma sá vɛ́ nú we ǎ. Ee, nɛ́ è dó bɔ è tó ɖu nǔɖé wá ɖo wěwe hǔn, un tunwun ɔ́, è klɔ́ klɔ́ klɔ́. Bó ɖɔ xó e wá fí din ɔ́ lɔ, afɔkpa ɔ́ sɛ́n jɛ́n ná sɛ́n. Bó ɖɔ gbeɖé ma sɛ́n afɔkpa ce ó. Ná yɛ hɔn sin afɔ ɖokpónɔ. Mi gbɔ, mi gbɔ, mi gbɔ. Un hwlɛ́n xá yě ɖésú ma. Bɔ è wá ɖɔ xó ɖé. Bó ɖɔ ɖé é ɖó bɔ é ɖó afɔ. Gangrène. È nǎ xɔ prothèse. Prothèse d'é wú. Bɔ è nɔ dó. È nɔ dó afɔ bǐ. Bɔ é nɔ cí. Bɔ é nɔ tún wǎn. Afɔkpa ɔ́ nɔ hun. Énɛ́ wɛ wǎ ɖɔ jí bó ɖɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn tíin a? É tíin. É tíin. Nǔgbó a? É tíin. Yě mɛ e yí wǎn ná tó yovó tomɛ din bɔ nǔ yɛ mɔ din é ɔ́, yě ná bló gbɔn ɖě bɔ a lɛ̌ xá afɔ wegɔ́ jí. Nǔgbó a? Énɛ́ ɔ́ vɛ́ axi gbɔn ɖěbǔ ɔ́, a ka nɔ xá afɔ wegɔ́ jí. Mǐ kpé zɔn yě wú tunwun ɖɔ yě ná bló. Nǔgbó a? Énɛ́ wɛ a ɖɔ káká bó lɛ́ jlɛ́ dó mɛ ɖě wú. Mɛ ɖě tɔn cí mɔ̌ bɔ è blǒ n'i bɔ é lɛ́ jɛ afɔ wegɔ́ jí gbɔn jí. Mɛ ɖě nyí chauffeur bɔ mɛ xwí ɖé xwé cóbɔ é lɛ́ ɖo mɔ̌to kún wɛ. È tɛ nɔ sɛ́n we lɛ́ɛ bǐ cóbó nɔ dó. È nɔ sɛ́n we lɛ́ɛ bǐ wɛ hɛn nɔ lɛ́ɛ. Titɛ nya jɛ ɔ́ ɖo nǔ ɖě ɖɔ wɛ ǎ. Nyɛ ka sán ɖɔ. Nyɛ sán ɖɔ. Ɖě kɔn bó ɖu fí mɔ. Wá mɔ xɔ́ntɔn ce lɛ́ɛ d'é wú. Xɔ́ntɔn mitɔn nú nya yětɔn. Xɔ́ntɔn ce wɛ. Wɛ tunwun azɔn sín. Bǐbí. Ok. Nyɛ wɛ wá ɖɔ xó n'i wɛ. Wá ma te é gló doto lɛ́ɛ bǐ, doto lɛ́ɛ bǐ gbɛ́. Nyɛ wɛ sɔ kpɔ́n. Sopɛnto. Sopɛnto. Nyɛ wɛ wá ɖɔ xó n'i. Bó wá ɖɔ ní jó dó, nǔ ɖěbǔ ɔ́ ɖé ná bló. Hwɛ̌ ɖě Mawu nɔ kplé nǔ gbɔn wɛ má tlɛ tunwun mi jɛ wú zɛ fínɛ́ din. Donc sín azǎn atɔn ɖíe un sɔ́ wá fí ǎ. Un nɔ gbɔn fí é ján mì kpɛɖé. Un wá ɖɔ xó bɔ yě jɛ nyi wé ɖɔ xó n'i bɔ un ɖɔ xó n'i lo. É wá yi gbɛ yě ɖɔ é ná signé wěma. É signé wěma. Bɔ yě ɖɔ nyi ɖe. Ayi ma wɔn sɔ wɛ ɖɔ émí forcé tɔn. Bɔ é ɖe. Bɔ din ɔ́, è wǎ sɔ́ wěma n'i bɔ é signé ɖo nukún ce mɛ. Má wá é gbɛ́ bǐ. É gbɛ́ bǐ ɖɔ émí kún ná sɛ́n. Bɔ ɖě wá signé wěma lo ɔ́, ɖě ɖe wěma un lɛ́ yí bǐ, ɖě ɖo wěma signé wɛ yí bǐ. Á signé wěma bɔ á yi gbe. Un ka ɖɔ n'i ɖɔ ní gbɔ adɔ. Un gbɔ có ná gbé fí ɔ́, Mawu ɖě mɛ ná zɔ́n afɔ jí má gbé fí. Ní hlɔ̌nhlɔ́n ce ǎ. É nyɔ́ papa, Mawu ko bló din, bɔ lě mi lɔ amɔ̌ mi gbɔn din, alo mɛ mú kɛ dó gbe mǐtɔn mɛ ɔ́, é wɛ nyí nǔ ɖaxó e su nukún mǐtɔn mɛ é. Zǐta ka ɔ́ mi ko tunwun ɖɔ é nyí asisa lɛ́ɛ é ɔ́, mǐ ɔ́ jɛ kún tó mi jí. Bɔ mǐ ɖo nǔ tó wɛ din é ɔ́, é sɔ́ gbe ǎ. Nǔ nú ganjí din ɔ́, mǐ ɖó nǔ wa ɖokpó ɖo 19 novembre jǎwe, nǔ e mǐ bló ɖo kɔxo ayisɔnmɔ é ɔ́, bɔ mi wá é ɔ́, Bɛyazin sín gǔdo fínɛ́ é ɔ́, mǐ kplé ɖo titomɛ tɔn bɔ wɛ. Bɔ é wɛ zɔ́n mɛ mɔ̌ ɔ́, mǐ lɔ se mɔ̌ flín ɖ'ayǐ bó ɖɔ mǐ wá, bɔ wezun énɛ́ ó dó wɛ mǐ ɖe. Bɔ nǔ ɖo nǔ ganjí ɔ́, mǐ ó ɖɔ mǐ. Hǔn ényí ɖɔ mǐ lɔ ɔ́, mǐ se bó dó tókúsí mɛ wɛ ǎ. Ée mǐ ka se ɔ́, mi a se xá mì, mǐ ɔ́ ko ɖɔ é ɔ́, mǐ lɔ mɔ̌ mǐ ɖɔ, bɔ mǐ yí kpódó sísí jɛ xá Luc 7 tɔn jí akpó ɖokpó. Mais kútɔ́ tɔn, gbɔn nyǐkɔ tɔn nyí ɖ'ayǐ, bó ka kútɔ́ din bó lɛ́ mɛ tɛgbɛ. Hǔn xó e xwe xó ɔ́ ɖɔ jɛ́n mǐ ɖe bɔ mǐ ɖɔ a, papa mǐtɔn lě ɔ́, mɔ̌ wɛ é kún ka nyɔ́ n'i mɛ jí, bɔ é ɖɔ étɛ́ papa énɛ́ ɔ́, é kún si cá zɔn mɛ ɔ́ mɛ jí, é dó agɔ̌ mɛ é ɔ́, é dó wɛn kpɛɖé sɛ́ dó mì bó ɖɔ é ná bó nyí kókó ɔ́ mǐ xɔ ná. É ná nyí kókó mǐ xɔ ná, é wɛ mǐ ylɔ́ mi sɔ bó pasé tɔn nɛ́, mi ɖɔ xó xá ɛ sɔ sín. Ma sɔ mɔ ɛ lé. Hwenu ɖé é ɖo wǔ bɔ é kɔn fí ɔ́, nɔ yá wǔ yi kɔn tɔn. É lɔ nɔ wá kɔn ce. Hwenu ɖé é yi Kútɔ́nu, é jló gbɔ yi kɔn lɛ́ɛ cóbónú è ɖi é sín fínɛ́ ǎ. É sɛ́ mɛ dó mì hwenɛ́nu. Bɔ un ɖɔ é ná si dín jí bɔ é hɛn kabila cóbó bɔ un ɖɔ é ó dín. É ó dín. Mawu ta mɛ ná dín. Nǔgbó é ka dín. Sɔ wá ɖɔ jlé nǔ e wɛ ayisɔnmɔ bɔ é yi yovótomɛ. Yovótomɛ ɔ́. Nɛ̌ gbɔn ɖo yovótomɛ gbɔn ó? É ka kpa mì din jí. Nú xo mi ɖɔ sɔ énɛ́. Wɛn e dó sɛ́ dó é ɖe. É ɖi. Mi a hɛn a xo sín mɛ bó xa kpɔ́n. Ka sɔ́ ɖó nukún ɖe mɔ̌. Sɔ wá. Kɛ kan ko ɖi. 100 000. Ló caki 400. 200 000. Dó Fɔngbe mɛ. 400 ɔ́. 400 mi lɛ́ɛ mi nɔ ylɔ́ ɖɔ dó Fɔngbe mɛ. Fúlàní lɛ́ɛ nɔ ɖɔ 200 000. É vɔ nya ɖěvo lɛ́ɛ tíin bɔ éyɛ́ ɔ́, è nɔ ylɔ́ ɖɔ Pascal Ahwanwo, bó ɖó azɔ̌xwé ɖé bɔ è nɔ ɖɔ Deux Gas Divine Voyage. Mɔ̌ jɛ́n wezun mǐtɔn dó wɛ jɛ́n mǐ ɖɔ a papa mǐtɔn e nɔ dó nǔkíko mǐ é ɔ́, é lan tɔn mɛ wa ɖagbe bɔ é ɖɔ étɛ́ é dó agɔ̌ mɛ é ɔ́, mɔ acɛ alɔ tɔn jɛ nyí caki 20 bɔ é ɖɔ lé mǐ sɔ́ nú mǐ. Acɛ nú mi. É lɔn acɛ nú mi. É húzú mɛ ɖěvo. Mi mɔ ɖě Mawu to tɔn lɛ́ɛ gbɔn. Mi ma ɖó rendez-vous din. Mi ná ɖó rendez-vous sín din yẹn kó acɛ bó ka ná wá dé ǎ. Bɔ gan mɛ ɔ́, mi ka lè bɛ́ káká kpɔ́n gan mɛ wɛ. Donc gbɛtɔ́ sín xomɛ ní ɖo wɛn. Nú e Zedaka mi hɛn wá é ɔ́, mi ɖo xó ɖé ba ɖɔ sɛ́ dó yě mɛ e ɖo mɔ̌ lɛ́ɛ é ɔ́, vlafo atlala ɔ́, mɛ ɖaxó Luc Atrokpo. Un jǎwe ganjí. Lɛ́ ma hwlɛ́n dó. Ó se a? A ɖu nɔ hwlɛ́n dó nu mɛ cóbó ɖó wú ɖo nu mɛ. Ó kpé sɔ. Ní nɔ kpɔ́n te mi ɔ́, ma ylɔ́ aɖǐ ɖagbe, ma sí Zuda kpa. É kpan kpéŋgbé ɔ́. Á kpan kpéŋgbé hwenu. É kpan kpéŋgbé ɔ́. Abilala. Ewo, ewo, ya cɛ mi. Mi ko. È sɔ́ gbe bǐ. Klɛjɛ ná mɔ bǐ. Ná mɔ bléwún. Nǔgbó a? Nukɔntɔn ɖíe ǎ. Yovó lɔ ɛ ɖ'ayǐ xa. Yovó lɔ nɔ ja nɔ. Mi amɔ bǐ. Mɔ ɖe kpɔ. Bɔnà gbɔn ɖi bǐ. Afɔ ya. Mi amɔ bǐ. Ma sɔ́ flín nyɔ̌nu towe, nyɔ̌nu towe ka yɔ we. Ma ye wa nyi kɔtɔn wa se wɛlɛ si. Ele lɔ kpɔ ɖi ɛmɛ gbɛ o. Kɔmɔ. Nɛ̌ lě mɛ ná xɔ mi mɔ ɛgbɛ ví mi ɖó nǔ e sí mi ɖe nu fɔ wɛ. Acɛ nú we. É gbɔn to jí fa yi. Nǔ e sí mi ɖe ɔ́. Mais sín azǎn mɔ̌kpán ɖé ɔ́, mɛ ɖé gbɔn ní nya towe mi se xó tɔn. Nya towe nɛ̌ ka nyí gbɔn? Hwetɛ́nu wa tɔn bɛ ka ja gbɔn nɛ nya xɔ. Nǔ e gbɛtɔ́ nɔ ba ɖe. C'est trop. Nǔ le hǔn lɛ́ɛ ɔ́, nǔ e mǐ ɖo anɔ dlɔ́n dó lɛ́ɛ é ɔ́, é ɖi nú ɖagbewatɔ́ ɖě ɖě nɔ bló gbɔn lě lɛ́ɛ é ɔ́, bibliothèque dɔ bǐ sí nɔ bló nǔ gbɔn lě ɔ́, mɛ ná xo Luc Atrokpo ɔ́, Mawu se ɖ'ayǐ nɛ́. Mǐ dɛ kpé bó xó ɖɔ gbɔn mǐ ɖɔ tɔn xó wɛ ɖɔ a papa lě ɔ́ ya, bónú nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ jlǒ ɖagbe ná nú mɔ̌hunkɔtɔn ka bló mɔ ɖɔ papa sán ɖo akwɛ́ lin wɛ ǎ. É ná wɔ fí din é sán nyí akwɛ́ lin ná ɖi ǎ. É ná wá gbɔn azɔn tɔn gbɔ é ɔ́, é wɛ ná mǐ ɔ́. Mǐ ɖo gbe wǎn yí sɛ́ dó mi mɛ e vɛ́ ko nyí papa. Gbɛ ma mɔ mɛɖé sín wǎnyínánɔ, bɔ hanjiji tɔn, nǔtɔ́núɖɔ tɔn, liɛ̌n hwínhwɛ́n e nɔ xo é ɔ́, é nɔ víví ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ é ɔ́. Ényí ɖɔ mi ba bɔ nú mi ná lɛ́ vɔ́ ayihún ta xá ɛ tɛgbɛ, bɔ é ná nɔ akɔn mǐtɔn kpɛɖé hǔn, mi ná byɔ́ ɖɔ un jló mi kɛnklɛ́n, bónú ényí mi sixú ta afɔkpa afɔdo, ényí mɛ ɖaxó Luc Sɛ́dɔ́njí Atrokpo tɔn, ɖagbewatɔ́ lěhunkɔtɔn lɛ́ɛ sín afɔkpa tɔn ɖó mɛ ɖaxó bónú é lɛ́ vɔ́ jɛ awǎjijɛ ná mi jí ɔ́, énɛ́ ɔ́, é ná nyɔ́ tawun. É cí ɖɔ. fɔ́n te din bónú é lɛ́ mɔ afɔkpa ɔ́ nú mi ɔ́, mi hɛn mi alɔ gba yi tawun. Nyɛ lɛ́ ce tawun. Fí e ɖe fínɛ́ din ná lɔ. Mi ɔ́, un ka ná byɔ́ nǔ ɖokpó mi. Mi ɖɔ xó n'i. Ɖó é ɖó ná souci nú ta. Afɔ wegɔ́ ɔ́, é ɖó souci nú ma santé tɔn, é sɔ́ ná kpo ɖo mɔ̌ ǎ. É mlɔ́ ayǐ nɔ lin kpɔ́n. Mi mɔ ɖɔ mi ɖɔ wɛ ɖɔ nǔgbó a, mi ka ná mɔ afɔ wegɔ́ a? Mi ná mɔ afɔ wegɔ́ a? Nǔgbó un ka ná mɔ a? Souci ɖě papa ɖó ɔ́ bǐ nɛ́. Mama santé tɔn ná ɖo ganjí. Mi ɖe nyí dotóo e ɖo azɔ̌ wa. Nyɛ gǎn ce, nyɛ ɔ́, un ɖo mɛ glɔ́. Yě ɖo formation wɛ, mama é wɛ mi ná mɔ ɖo fí din. Cóbɔ è nǎ wa azɔ̌, papa ɖɔ xó nú mì káká, nyɛ ní kɛnklɛ́n bó ɖɔ nú gǎn ɔ́ ní má sɛ́n afɔ nú mì gbeɖé ó. Ɖě tɔn, donc nǔ énɛ́ ɖó souci n'i dín. É ma sɛ́n ǎ ná mɔ gbɔn. Sɛ́n ee nɛ. Donc mi ɖɔ xó n'i ní jó souci dó, souci nyí étɔn ǎ. Papa, mi se din a? Ényí azɔn ná gbɔ mi yá wǔ yi xwé gbe bɔ xó bǐ fó, souci ɔ́ mi ná toto. Mi ná ɖó mi mɛ towe lɛ́ɛ gǔdo mi ma lɛ́ nɔ. Afɔ é ná xɔ afɔ ɖokpó. Afɔ ɖokpó énɛ́ jɛ́n wɛ ko yi. É hán. Ɖó yě yí wǎn nú we tawun. Tlala a tunwun sín togudo ɔ́, mi ɔ́ hɛn wɛn gěgé wá mi hwenu ma wá sɔ́ tɛ́ lɛ́ɛ. Mɛ ɖé lɛ́ɛ lɔ sisi ɛ din bó mɔ ɛ din ɖɔ jí é kún sɔ́ nyí agun mɛ kpé ó. Ényí ɖɔ kú wɛ mɛ ɖaxó ná kú bɔ yě ná ɖɔ jí mɛ yi papa gbɛ ma mɛ ɖé sín cí ɔ́ nu ɔ́, é ná nyí mɔ̌ ǎ. Ényí ɖɔ mɛ ɖé tunwun din ɖɔ jí papa élɔ́ ɔ́, é vɛ́ nú mi hǔn, mi ná ɖe xlɛ́ ɖo gbɛɖe hwenu tɔn. Mi ná ɖe xlɛ́ ɖo gbɛɖe hwenu tɔn. Ényí ɖɔ kú wɛ ná kú ɔ́, mi ná jɛ wezun tó jí, bó ná jɛ avǐ ya jí ɔ́, é ní avǐ ɖagbe ɔ́ mɛ ɖe ɔ́ ya, mi avǐ ɖo gbɛ hwenu. Nú papa, mi ɖó xó ɖé bó mi a dó sú ta nú ɔ́. Gbe tɛ́ mi ka ɖó bá nyi sɛ́ dó wǎnyíyá nú mitɔn? Dó gbe nú kplékplé mɛ mitɔn yi. Nɔ Sidaga. Lɛ́ un dó gbe nú kplékplé mɛ ɔ́ bǐ. Ɖo tají ɔ́, dó gbe nú Luka Trokpo ɔ́, lɛ́ dó gbe n'i. Ɖěe é wá jɛ adɔn káká bó yi yovótomɛ, káká bó lɛ́ wá. Ní un ɖó yovótomɛ gbɔn bó sixú yi yě gbeɖé ǎ, ká jɛ ɔ́, un ɖo yɛhwe xa n'i wɛ. Un zɔn dó igleja mɛ ɔ́, un nɔ zɔn dó malɛ mɛ. Mɔ lɛ́ zɔn dó mɛwi mɛ. Un nɔ zɔn dó mɛwi mɛ. Un ka ɖe kɔn, é wá wá, é wá se mɔ̌. Un ka sɔ́ ɖó kpɔ́n é ná, un sɔ́ yi gɔ̌n tɔn tɔn ɖɔ kú wá vɔvɔvɔ cóbónú é lɛ́ wá se ɖɔ ní ɖɔ ní ɖo azɔn jɛ yi din ǎ. Un ka sɛ́ wɛn ɔ́ dó mi din ɔ́, é víví mi. Mi ná yi hǔn. Mi dó. Gbɔ jɛ aɖi ma mɔ ɖɔ hǔn papa mitɔn kpo ganjí. Mɔ ɖɔ mɛ xɔ é kún ko gló bǐ nǔgbó. Nya má mɔ ɛ ná ɖɔ vɛ̌ sín ɖɔ é yí yɛwlá. Má ka vɛ́ wǔ. É tá ɖɔ nǔɖé kpá ɖɔ yě ɖe ɖo. Nɛ bɔ mɛ yi lɛ́ ɖɔ mi kú, mi kú é ɔ́. Alo ma ɖɔ sun o, kú lɛ́ɛ ní e. Towe ná gbɔn ɖɔ sun o, kú lɛ́ɛ ní e. Afun ma nɔ kpɔ́n xwe mɛ bó nɔ ɖɔ ali lá ń kpo ɖu jɛ ɖu we. Alo sun o, kú lɛ́ɛ ní e, agbedɔ ɖo sɛ́ dó wá. Zun lɛ́ɛ ń kpo ɖu nú kɛn we. Mi tɛ ɔ́, mi ná kɔn gɔ̌n mitɔn lɔ, xwé mi gbe nú mi amɔ mi. Káká ma lɛ́ cí te afɔ wegɔ́, afɔ we lɛ́ɛ bǐ jí. Bɔ mi lɛ́ nɔ, mi lɛ́ ɖu xwe tɔn wɛ mɛ. Mi ɖu xwe tɔn, mi ɖu xwe tɔn tawun. Ma ná ɖu xwe tɔn, xwe mavɔ mavɔ ka lɛ́ wɛ. Mawu ka ná kpɔ́n mi. Àmín. Mi ja yi xɔ ɔ́. Ali ná nyɔ́ bɔ mi ná yi. Àmín. Àmín. Mi ná yi mɔ xwé ɖo ɖagbe. Àmín. Mi lɔ ma kpɔ́n kpɔ́n kpɔ́n. Eyɔ́ mi bló din ɔ́, ma kpɔ́n nǔ kpɛɖé ǎ ɖɔ nyɔ́ ná ɖɔ ná wɔ fún ma tó akí ɔ́ jí. Àmín. Eo mi wá, mi tɛ ná kɔn nú mɔ̌ wú ǎ. Eo mi ka mi tɛ tó ɖo ǎ. Eyɔ́. Eyɔ́. Àmọ́ ń kọ́ ya ɛ xó wá wù nya. Dáfɔ bɛ fɔ. Eo mi ma sɔ́ lin. Ma sɔ́ lin kpɔ́n o, é sɔ́ é ɖo lin kpɔ́n ǎ. É ɖo lin kpɔ́n ɖěbǔ ɖěbǔ ǎ, ma lin kpɔ́n o. Ado pantalon bǐ tɛ jí. Bǐ bǐ bǐ. Ado mɛ lɛ sɔ́ lin bǐ. É ɖɔ mɔ̌. É ɖɔ mɔ̌. Un ylɔ́ mɛ lɛ́ɛ sín nukɔn nú. É ɖɔ mɔ̌. É ɖɔ ká ɖɔ se tó. Mɛ ɖěvo ɖe bɔ é fi gbɛ wɛ. Kú mɛ nú bɔ. Jana, un ɖó azɔ̌. Mɛ jɛ ɖo mɔ ya. Jɛ wɛ jɛ. Ó ma xo lě nɔ mɔ ke. Ɖo akpá tɔn. Klɛlɛ. Agbɔ, ozia. Mɛ nɔ wa yi ɔ́, na sɔ́ afɔ dó afɔ nu é kéwún kpó mɔ ná jɛ yiyi wɛ. Nǔgbó. Ní é ɖɔ mɔ̌ nú we. Mi ná afɔ te mɔ, mɔ lɛ́ xo nǔ bǐ. Mi ná lɛ́ xo nǔ bǐ. Dagbe bǐ. Mi ná afɔ te xo nǔ bǐ. Balançoire ɔ́, mi ná lɛ́ lílɛ́ lě bǐ. É nyɔ́ papa, merci beaucoup. Mi akɔn, mi lɛ́ wá. É ɖɔ un dó gbe nɛ́ mi lóó, un dó gbe nɛ́ mi. Aklúnɔ Mawu tamɛ wɛ hansinɔ mɛ ɖé kpɛ́ dó gbe nɛ́ wɛ kɛ có. Bó ɖɔ jɛ mi ma ɖe gbe ǎ, èmi se ǎ. Alǎbɛ́lá sí bó dó gbe mi, bó ja kpɛɖé ɖɔ gbe wɛ mi bó wá ɖótó. Toxwezán gún nɔ kí a bó jo han bó ɖɔ un dó gbe nɛ́ mi. Mawu tamɛ wɛ xɛ ná fan lílá un dó gbe nɛ́ wɛ kɛ có. Bó ɖɔ jɛ mi ma ɖe gbe ǎ, èmi se ǎ. Alǎbɛ́lá sí bó dó gbe mi, bó ja kpɛɖé ɖɔ gbe wɛ mi bó wá ɖótó. Jɔgbe ɖo han nɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́ ma, Mawuli kpɛɖé ba ɖɔ nɛ́ ma se jijɔ e ɖo han nɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́ ma, gbɛ ma ɔ́, mɛ ɖé kpɛ́ mi xwé han jí. Hwenu e xo lɔn ba ɖu, xɔ dɛzá bó ka jɛ ayǐ ɔ́, é wɛ gbɛ ma ɔ́ mɛ ɖé kpɛ́ o jó han tɔn. Hwenu e xo lɔn ba ɖu, xɔ dɛzá bó ka jɛ ayǐ ɔ́, é wɛ gbɛ ma ɔ́ mɛ ɖé kpɛ́ un jó han tɔn. Kpɔ́nɔ Jezu jɛ ayǐ azɔn tɔn hwɛ̌ cóbó lɛ́ wá fɔ́n. Jezu jɛ ayǐ azɔn tɔn hwɛ̌ cóbó lɛ́ wá fɔ́n. Ényí ɖɔ è ka xwedó Aklúnɔ hwɛ̌ bó ma nɔ lɛ́ ó.